saprāt. Sveiki, mīļie latviešu draugi! Mēs salvestam seda niisugusel päeval ja täna on teie taas iseseisumispäev. Ja kõigepealt ma soovin teile selle puhul palju õnne. Mul on tõesti väga hea meel, et Läti sai uuesti iseseisvaks. Ja teiseks tervitan ma teid seoses sellega, et läti keeles on ilmunud minu raamat koju. Mul on sellele tõesti väga, väga hea meel. Mul on Lätis väga palju sõpru, kelle lapsed saavad seda nüüd lugeda. Ja ka teie, keda ma veel ei tunne, saate seda raamatut koos oma vanematega lugeda. Miks ma salvestan selle tervituse siin lasteaias? Aga selle pärast, et selle raamatu kirjutamise ajal käisid siin selles lasteaias minu oma lapsed. Ja siin kandis käisin ma palju ringi ja täpselt siin samas kandis hakkas minu kujutlustes ka Madis lasteaiast koju minema. Ja selle maja, sellest uksest, mis siin otse minu selja taga on, astus ühel päeval päriselt välja onu siin Viino. Aga see ei tähenda, et kõik koju tegelased oleksid päriselt olemas. Mõned on tulnud minu peast. Mina loodan põhiliselt seda, et ka Läti lastele läheb see lugu korda, sest meie eestlased ja lätlased oleme ju väga sarnased. Ja ma loodan, et iga laps, kes seda raamatut loeb, hakkab pärast seda paremini tähele panema oma koduteed. Millised majad seal on, millised inimesed seal elavad, kellega suhelda, kuidas üle tee minna ja üleüldse kuidas jõuda koju, sest kodus teid alati oodatakse. Ja lõpetuseks muidugi suur aitäh kõigile, kes on selle raamatu läti keelde toonud. Kirjastus Peeter Kailis ja Inguna ja Kaspars, kes seal väga aktiivselt tegutsevad. Ja loomulikult tõlkija Daila. Ilma sinuta Daila ei saaks keegi seda raamatut läti keeles lugeda. Nii et aitäh teile ja kõigile lugejatele head lugemist!